Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Við ætlum í bíó. Það sýnd í Bíó Paradís heimildamyndin Bóndinn og verksmiðjan og svo hafa búið hana til Hrafnhildur Gunnarsdóttir og Barði Guðmundsson og þau eru hingað komin. Þetta mynd sem að fjallar nábýli bónda við stóriðju og mengun. Þetta barátta Davíðs og Góliat, eða ekki? Algjörlega, heldur betur. Já, saga sem aldrei nógu oft sögð. Já. Af hverju, hvað kom til að þið gerðu þessa mynd? Ég byrjaði á myndinni sem heimildamyndaverkefni í Kvikmyndaskóla Íslands og það var 20 mínútna mynd og svo fannst mér að þessi mynd ætti erindi við fleiri og ég fór af stað þegar ég útskrifaðist úr skólanum með söfnum í gegnum Karolína Fönd og hélt áfram og var svona ár að þessu einn en svo sá ég að þetta var bara mér ofviða þetta verkefni og ég hef áður unnið með Hröppu að stuttmynd og ég kom á máli við hana og hún sýndi þessu mikinn áhuga og nú vorum við bara að frumsýna á laugardaginn var hér í Reykjavík en áður á Patreksfirði á vegum kvikmyndahátíðarinnar Skjaldborgar. Það sem að myndi gerði góða lukku? Já, það var hvítasunna, síðustu. Já. En Hrafnhildur, hvað aldrei verið að segja sögu þarna? Jú, þetta sló mig strax sem mjög sterk saga. Ég hann svo sem fylgst aðeins með þessu í gegnum Barða og fjölmiðla. Baráttur Ragnheiðar við þetta ofureflið. Það Ragnheiður Þorgrímsdóttir sem bóndinn á Kúludalsá. Já, og svo fórum við bara í þetta. Mér fannst þetta, ég hef nú ekki gefið mig mikið af umhverfismálum þó að það sé nú alveg innan áhugasviðsins. Og ég sá strax að þetta gat verið mjög sterk saga. Að vísu ætlaðist ég nú ekki alveg til að vera kvikmynda í 10 ár en það eins og þeir sem að lenda í klónum á mér, þeir enda yfirleitt í svona mjög löngum tímabilum og það mjög áhrifaríkt að sjá hlutina gerast yfir langt tímabil. En sagan bara mjög sterk og það þarf bara að segja þessa sögu. Já, en hvor sagan? Sagan af einstaklingi sem að berjast við kerfið eins og sagt eða sagan að það sé mengun frá þessari stóriðju? Já, það náttúrulega bara hvoru tveggja, sko. En auðvitað áberandi svona í seinni hlutanum baráttar Ragnheiðar við kerfið sem að einhvern veginn bregst. Þetta byrja náttúrulega með mengunni og þarna hafa verið felld meir en 20 hross frá 2007 og hún í eilífri baráttu við Matvælastofnun og Umhverfisstofnun sem vildi ekki hlusta á hana frá byrjun og verksmiðjan, hún hafði eftirlit með sjálfri sér eins og hún gerir ennþá í dag en jú, þetta var Davíð að berjast við Góliat heldur betur og við fylgdum þarna með henni öll þessi ár og loksins 2012 fékk hún 2 vísindamenn í gegnum ráðuneytið til að rannsaka hvað var að gerast og eftir 3 ára rannsóknir komust þeir að niðurstöðu að það væri 4-falt meira flúor í beinum hrossana þarna heldur en á öðrum stöðum á landinu. Og það að öllum líkindum stafaði vegna flúor sleppis frá verksmiðjunnar í miklu mæli. Sem að hún kemst upp með? Sem að hún kemst upp með og það hafði orðið slys þarna 2006 að það sprakk þarna ker og flúorinn slapp út í 24 klukkustundir óheftur. Álverksmiðjan lét þó vita af þessu en Umhverfisstofnun brást
og lét ekki bændur vita af þessu þannig að þeir gátu forðað skepnum í skjól. En við vitum ekki hvernig þessu háttað í dag, en mengunarvörnum var mjög ábótavant á þessum tímum. Ég held að þessi pínu villandi líka samt að tala bara alltaf þetta slys, að vísu náttúrulega slysið það sem að kemur svo stað hjá hrossunum hjá Ragnheiði. En það virðist vera, og það sérstaklega maður skoðar flúor í öðrum búfénaði eins og kindum, að það er bara stöðug mengun af flúor sem að sleppur þarna út. Og hann segir mér nú þarna eitt sem að hefur verið að hringi mér núna, og hann segir að það sem að þeir kaupa inn, það fari út. En þetta er svo sem rannsóknarinnar virði. Vissulega. En við náttúrulega tókum bara þá afstöðu, við varum að fylgja eftir máli Ragnheiðar. Við erum ekki rannsóknarblaðamenn eða sérfræðingar á neinu sviði, en sagan segir mjög erfiða sögu. Já, sem er saga Davíðs í baráttu við Gólíat. En það er ekki alveg rétt að segja það þannig, vegna þess að stundum séð myndir, bíómyndir Davíð, og þá kemur hann og hittir Gólíat. Á bakvið Davíð er heill her Ísraelsmanna. En vanalega er það sá sem stendur í svona baráttu, hann er bara einn, og það er eiginlega enginn sem styður hann. Hann lendir í því að vera Ragnheiður, eins og sé eitthvað svona hverland, sé kvart yfir ykkur sem ekkert sé. Þannig að það er eiginlega einkenni ofta á svona baráttu, er að sá sem stendur í henni, hann fær eiginlega hvergi stuðning. Hún hefur ansi mikið ein, en hún er þrjósk og ákveðin. Og fylgir sér. Já, og fylgir þessu mjög vel eftir, og hún lét okkur vita ef eitthvað stóð til sem væri áreiðandi. Vissulega gátum við ekki komið öllu þessu efni fyrir í 80 mínútna mynd, en hún hefur skrifað bók sama efni, þar sem hún hefur komið því sem við getum ekki komið að í myndinni, sem var víst að koma út núna nýlega. En hún tapaði málinu sem hún fór í. Og málunum. Málunum, já, akkurat. Hún fór í mál við ríkið, álversmiðuna. Umhverfisstofnun. Já, og tapaði því allir saman. Það er eins og kemur nú fram hérna í myndinni að það er náttúrulega ótrúlega skrítið að öll sönnunarbyrðin skuli vera sett á bóndan sjálfan, en ekki þá sem eru að menga að þeir séu ekki að valda veikindum eða mengun, sem að þeir segjast vera að gera allt rétt, en það er augljóst að það er einhver víða pottur brotin í þessu. En hún missir sitt viðværi sem er reiðskólinn. Og hestarnir. Þeir deyja bara vörpum og er veikir og þurfa bara á gjörgæslu að halda. Og hún segir í einu viðtalana að hún líti svo á að jörðin sé bara eitruð, ónótæf. Já. En fær hún ekki viðurkenningu á því? Hún hefur ekki fengið viðurkenningu á því. Nefnum þá í þessari mynd? Nei, ég nefnum bara í myndinni. Myndin talar sínu máli og talar hennar máli. Já, þannig séð er náttúrulega, við fylgjum henni eftir og því sem að hún er að slást við og það er mjög erfitt að sjá að þetta sé ekki einhvers konar eiturefna kokteil sem er að valda þessum veikindum. Að vísu sjáum við á þessum rannsóknum sem að Sigurðarson fyrrverandi yfirdýralæknir og Jakob Kristinsson, eiturefna sérfræðingur unnu, að það er marktækt fylgni á milli flúors og svo sem sagt ekki starfhæfs skjaldkirtils eða sem sagt insúlín viðnáms hjá þessum hrossum. Og síðan var hann rannsóknarverkefni á vegum Landbúnaðar Háskólans á Hvanneyri og það var nemandi eða stúdent sem var að klára ritgerð og hún fór í þessar rannsóknir og hún komst að þeirri niðurstöðu að Vesturland
sérstaklega Grundartangasvæðið, að það væri allt morandi flúoreitrun og flúor í hrossum þar áberandi. Alltaf fjórfalt meiri þar heldur en á öðrum svæðum, tökum bara Skagafjörð og það eru þá hross og kindur, þetta bitnar mest á grasbítunum og það náttúrulega er dálítið skrítið þegar að það er að mælast kannski 100 sinnum meiri flúor en á að vera í lambi sem er 4 mánaða. Það er dálítið mikið. Þið segja að hún hafi haldið barátuna áfram að því hún væri fylgin sér. Já. Eitthvað annað í karakterina sem að veldur því að hún gefst ekki upp þótt að allt segir að hætta? Já, hún er náttúrulega bara rökföst. Hún er vel menntuð. Hún er svona mjög góð í því að lesa skýrslur, greina hvað er í þeim og við fylgdumst með henni til dæmis á fundi þar sem var verið að kynna mengunarniðurstöður og hún er svo eina sem spyr einhverja spurninga, einhverja gagnrýna spurninga og heldur bæði einhverju stofnun og þá mengunar aðilum þarna við efnið. Hún er mjög kjarkmikil og bara óþrautandi en auðvitað tekur þetta sjálfsögðu á hjá henni en það er betra að njóta stuðnings í sinni baráttu. En þá kemur öðru ef þetta er karakterengina hennar, hvað veldur því að sá sem er í svona baráttu fær ekki stuðning í samfélaginu? Já, fyrst og fremst held ég að sem svo sveitafélagi það vill náttúrulega ekki vera að styggja verksmiðurnar vegna þess að þeir eiga heilmikið undir, það er peningar sem að skipta máli. Þú veist, það er áberandi að sjá hvernig Hvalfjarðarsveitin vill lítið fjalla þetta mál eða Akranes kaupstaður af því að þetta eru náttúrulega heilmikli peningar í kassan. Fólki í Kjósinni er eiginlega duglegra við að stiga við baki á henni en það er af því að þeir eiga enga hagsmuna gæta. Svo er það líka þetta sinnuleysi hjá ríkisstofnunum eins og Umhverfisstofnun og Matvælastofnun. Það er eins og það er þegið þetta bara og hafi beinlínis ekki áhuga á málinu og þetta er svona systurstofnanir sem eiga að vinna saman og það hlusta okkur aðra og ef ein systurinn nennir ekki að standa í þessu þá gerir hinn það ekki heldur. Hvað segir þú, Rabba? Já, það er eitthvað svoleiðis en þetta er alveg stórfurðulegt. Það fá skjól í aðgerðarleysi hvors annars. Já, það er svona, þeir vísa á hvorn annan og taka upp alls konar villsu frá hver öðru virðist vera. En eins og sveitafélagið, er þetta ótti við það að álverið segi ef við fáum ekki að menga þá bara förum við? Eða er þetta svona ótti sem oft fylgir bara þeim sem hefur vald og peninga? Það er það. Þeir náttúrulega hafa gert mikið fyrir bæjarfélagið og á Skaganum líka með öllum þessum íþróttahreyfingum og annað og hafa verið duglegir í því. Þetta er svona, þetta raungerist kannski hérna, ég man ekki hvort maður setur bókinni Draumalandið og myndinni svona, hvernig svona stórfyrirtæki, þú veist, verða bara eins og smá ríki inn í ríkinu. Og þannig að þetta er svona eiginlega bara skólabókar dæmi. Við skoðum þetta aðeins, þú veist, komum að því sko, hvað er álverið að styrkja í, það styrkir gjarnan einhverja íþróttir eða jafnvel hestafélögin og er að, þú veist, þau fá styrki frá og þannig að enginn vill styggja þá. Þannig að hinn ríki, hann fær að fara sínu fram af því að hann gæti láta okkur fá ölmusu með einhverjum hætti. Já, það eru náttúrulega, voru allavega síðast ég var að lasa einhverju tölu að það veri 600 mann sem að vinna hjá álverinu og margt af því fólki kemur af Skaganum. En það er kannski ekki raunhæft að segja ef að þið verið að gæta mengunarvörnunum að þá missa þetta vinnuna, það er ekki raunhæft. Þeir bara geta gert þetta betur. Það er að gera kröfur á félag sem er með 600 manns í vinnu.
Algjörlega og Já. það er náttúrulega það er ýmislegt þarna sem að mætti alveg skoða betur. Þegar verksmiðjan var- Hann Mummi Guðmundur fyrrverandi ráðherra umhverfismála, þú veist, það voru svona, hann kom upp með þær hugmyndir að sko, það ætti raun og veru ekki að vera akkur að vera með þynningasvæði. Þú veist, á þetta ekki bara að fara engin mengun út. Er það ekki bara eina og besta ráðið? Hvernig það er gert. Mér skilst að þetta álver hafi verið eitthvað gamalt álver sem var keypt frá Þýskalandi á sínum tíma og hafi bara verið virkilega ábótavant að öllu leyti varðandi mengunarvarnir og ég veit ekki hversu mikið það hefur þróast á þessum 30 árum sem þetta hefur nú verið þarna starfandi í firðinum. Íslendingar hafa náttúrulega tekt sig ansi langt til þess að ná hingað inn stóriðju. Og eiginlega að taka ratið hingað inn eins og Húsvíkingar eru að lenda í á Bakka og Reyknesingar lendu í kísilverinu þar og þannig að menn tegja sig ansi langt og gefa eftir skatta og alls konar hluti. Það kemur líka mengun frá járnblendiverksmiðjunni. Já, það er náttúrulega það er algjör skandall, það er eiginlega verst held ég, mestu mengun var aðilinn þarna og þetta, sko, Hvalfjörðurinn er hástökkvari í koldíoxíð útblæstri, þú veist, það er bara það er rosalegt að sjá þær tölur. Og Sigurður Sigurðarson segir að flúorinn bindist reyknum sem kemur frá járnblendiverksmiðjunni. Þannig að þetta saman gerir þetta enn verða. Já. En varðandi það er áhugaverðast viðbrögð stjórnvalda að því að maður myndi ætla það að sveitarstjórnin vald fólksins og ætti að taka afstöðu með þeim. Ekki? Stofnanirnar ættu að sinna almannahag. Ég fór þarna á kynningarfund ásamt Sigurði Sigurðarsinni og Jakobi Kristinsinni til að kynna þetta fyrir sveitarstjórninni. Sveitarstjórinn sjálfur sá sér ekki ástæðu til að vera þar viðstaddur og þeir kynntu þetta fyrir sveitarstjórn og það var ekkert meira. Það var ekkert meira að tala um það. Hvað meina, hvað hefur viljað sjá gerast? Hvað ég hefði viljað gerast? Ég hefði viljað sjá þau að miskusti, ræða þetta og gera eitthvað, kannski leggja pressu og heimta að þarna væri fram nánari rannsókn og hvernig útbúnaður væri í álversmiðjunni, hvort að mætti skoða það betur, hvort að þeir væri ennþá með þessu gömlu hreinsitæki frá upphafi eða eitthvað á þá leið. Og það er náttúrulega reitt í þessu máli að mengunar aðilinn, hann sér sjálfur mengunarmælingar. Það er náttúrulega orkar dálítil tvímælis vegna þess að þeir eru náttúrulega þeir ráða einhver aðila til þess að sinna þessum mælingum og svo eru þær tölur skoðar og þeir eru með einhverja mælistöðar hér og þar og ef það er einhver óhagstæð mælistöð þá er hún oft tekin út. Bílar hún. Bara, henni er bara hent út. Það var eins og þarna ein mælistöðun á Stekkjarási sem er beint fyrir ofan álverið. Það er bara hægt að nota hana því að mældist of mikil mengun þar. Já, þannig að Þetta er tíska dagsins, það er Boeing, hefur til dæmis eftirlit með Boeing með hrikalegum afleiðingum. Já, einmitt. Þannig að þetta þykir orðið auka skilvirkni í rekstri að verksmiður hafi eftirlit með sjálfum sér. Já. Það má alltaf ekki vera neitt ríkiskostnaður og ekki vilja að hækka skattan á þá eða láta það borga meira fyrir rafmagnið. En eitt er þess að að fólk hneigi sig svona að peningavaldinu í héraði. Já. Annað er svona almenningur allur. Því að áður en að þessar verksmiður voru ristar, þá var mikið rætt mengun. Jú. Og það var mikil mótstaða. Mikil mótstaða. Sól í Hvalfirði, það voru samtök sem settu sig upp á móti þessu. Já. En svo er eins og að fólk hugsi sér svo, þetta er bara orðin hlutur. Það þýðir ekki að berjast við og það kemur eiginlega fram þar sem að þau sögðu að myndi gerast.
En þá sér maður ekki sko stuðningin og þá hún ein eftir Ragnheiður í sinni baráttu. Hún hefur fengið vissulega stuðning frá umhverfisvaktinni í Hvalfirði, en umhverfisvaktin, já. Það var það eina sem að komst inn í að þeirra óskum hérna þegar þetta var gefur grænt ljós á þetta, að það yrði að vera umhverfisvakt. Já. En já, þetta er... En það nú ekki beint, held ég hlustað á hana? Nei, það bara, sko, allir vilja vera partíinu, það er bara gaman, æði, og smá penning inn í þetta þjóðfélag og svo bara ekkert verið að spá í restina og það bara, þú veist, eins og núna sér maður það líka, sko, á fjölmiðlum, sko, fjölmiðlar eru bara vilja helst ekki að fjalla þetta, sko, þú veist, það var eins og þessi mengunar niðurstöður sem komið þarna 2021, sko, þú veist, það var hérna kunningjakona mín og sonur hennar var að vinna á Morgunblaðinu og þetta voru svo sláandi upplýsingar og hún heyrði þetta hjá mér en Morgunblaðið vildi alls ekki fjalla þetta. Það er vandi hérna fjölmiðla að fjalla hennar mál. Það sem hún svona ein, að þá hún eiginlega ein til frásagnar og þá þetta eins og þetta sé einkanlegt mál, frekar heldur samfélagslegt mál. Og það henta kannski ágætlega í heimildamynd en ég man að ég var eitthvað að reyna að fjalla á þessum tíma og maður lendir svolítið í þessu vanda, maður með konu sem ber fram sína sögu en það vantar eiginlega stuðning. Þetta bara, ég hef stundum tekið dæmi að því hvað gerðist hérna, hvað var mikil breyting af því þegar það var fjalla kynbundið ofbeldi. Fyrst voru viðtöl hérna, langt á undan var náttúrulega ekkert fjallað það og hægt og bítandi og svo voru skugga viðtöl og fleira og svo kemur kona fram og talar að sér hafi verið nauðgað. En þegar það komu 3 maður gæti sett saman 3 viðtöl, þá breytist allt. Já. Og þá hættir þetta að vera einkanleg saga og verður samfélagsleg saga. Og það svolítið var alltaf vandi með þessa sögu, hvernig hægt að koma með hana, þannig hún sé samfélagsleg saga. En það var einmitt þess vegna sem að við í raun og veru urðum að bíða svolítið lengi, vegna þess að ég vildi ekki að myndin kæmi út fyrir en að við værum búin að fá einhverja sönnun fyrir því að einhver annar hefði lent í þessu, sem að kom svo óvænt upp í hendurnar á okkur, hana 2023. 2003. Við höfum heyrt að veikindum en við máttum helst ekki vita hvar þessi veikindi eða á hvaða bæ þau voru. Fólk vildi ekki tala það. Fólk vildi ekki tala það. Þegar þú verður óvissal í sveitinni. Óviss í sveitinni, það þú veist, þau verða að framlega matvæli. Það verður að framlega matvæli og þú veist og fólk rætt að vera fjall þetta og svo líka lækkar fasteignaverð, þannig nú eins og hann segir hérna formaður umhverfisvaktarinnar og þá bara betra þegja. En þetta afskaplega sorglegt hvernig fór fyrir svona fallegum firði með blómlegt sem sagt landbúnað hérað. Og sko ekki bara sjónmengunin af þessu heldur allt annað. Já. Og þetta, sko Grundartangi er náttúrulega stórum hluta í eigu Faxaflóahafna sem að Reykjavík og borg á. Þannig að Reykjavíkingar bera mikla ábyrgð í þessu máli. Og svo álverið í eigu? Það er Century Aluminium, það er bandarist félag núna sem á þetta. Járnblendið í eigu? Elkem sem aftur í eigu kínverskra fyrirtækja sem eiginlega ríkisfyrirtæki í Kína og þar með undir stjórn kínverska kommunistaflokksins. Já. Heyrðu, ég þarf víst að fara að gæta eins og margir menn á þínum aldri. Ég er svo samskursamur, ég verð að fara í mitt starf. Segðu mér bara því að hérna, þú ert á þínum aldri. Rosa mikið að köllum að þínum aldri og konum, kettlingu þá segir maður bara, sem að gæta. Já, við erum margir leikararnir sem hefum farið í þetta starf og höfum, það voru þó nokkuð margir með mér í skólanum í Kópavogi, leiðsögumannaskólanum og þarna ertu líka svona svolítið í stóru hlutverki. Sem leiðsögumaðurinn og fara svolítið að njóta þín sem þú bara Móse og leiða fólk yfir Heiðbergina. Ég hef séð að margir kallar sem ég kannast við sem var orðið svolítið daprir svona með aldrinum svo fóru þeir í þetta starf þau eru svona ljómandi glaðir og ég spurði einn að þessu af hverju þetta svona glaður? Ég er alltaf með fólki bara sem er í fríi og er að skemmta sér og Þetta er skemmtilegt og þakklátt starf. Já.
og ef maður gerir vel og fær hrós þá er það náttúrulega, já, plús. Þau býða eftir þér bara því. Þakka okkur fyrir. Já, ég ætla að halda áfram að tala við hana Hrafnhildi því að hún var hérna, ég ætlaði að fá okkur hérna í síðustu viku og það var svona smá vesinn meðal annars að því að þú varst stödd út í Bandaríkjunum með aðra mynd sem heitir á íslensku dagurinn sem Ísland stöðvaðist og fjallar kvenna frídaginn 1975 en það var að endurtaka hann núna sem kvennaverkvall núna á föstudaginn. 50 ár. Já. Og þetta það var eitthvað sem að fór að horfa á þessa mynd ég held líka í Bíó Paradís. Jú. Það var grátið yfir henni. Já, ég hef fengið nokkur svoleiðis símtöl og skilaboða frá karlmönnum bara á miðum aldri sem hafa sagt tárast og grátið yfir myndinni. Akkur gráta kallarnir yfir þessu? Þeir mætti ekki gráta, eða ekki? Þeir mætti alveg gráta, sko. Þeir fá eitthvað leyfið þarna til þess að gráta. Nei, þeim allt í einu bara sér fólk hversu stórmerkilegt þetta var. Vegna þess að Íslendingar eru nú svona alveg snillingar í því að sjá ekki hvað skiptir máli, það finnst mér stundum. Það er svona, því kalla hérna Danir hafa eitthvað heitið yfir þessu. Það er svona að tala niður allt sem að vel er gert. Já, kannski tala niður eða bara, já, þetta er ekki mikilvægt. Ég meina, það tók mörg ár fyrir fólk að átta sig á því hversu gríðarleg straumhvörf urðu þarna og ég meina þetta var margt að gerast í kringum þessa tíma en ég held að þetta hafi verið svona toppurinn á þessari byltingu, ég held að þetta hafi bara verið bylting. Sem gaf mikinn kjark. Já og breytti bara, þú veist þarna hóst veruleg breyting fyrir konur á Íslandi og við erum náttúrulega ennþá leiðandi núna, þú veist það er 15 ári röð hefur Ísland verið á einhverjum toppi, á einhverju lista sem heitir Gender Index það að það sé best að vera kona hér á landi og við náttúrulega erum alltaf duglegar að segja og það er sérstaklega sem er að vinna mikið í baráttunni að það sé ekki allt búið og þetta er það ekki. Þessi bakslag. Það er alltaf bakslag, já og hérna þannig að, já. En það þú ert að tala um svona dag sem svona töfradag, þannig hann gat af sér margt. Já, hann gerði það. Langflesti segja alltaf, já, svo kusu við Vigdísi sem forseta, 5 ára seinna. En þú ert líka miklu meira en það. Þetta var gefið miklu fleiri þetta gaf einhvern veginn kjark, já, ég man bara sjálf, ég var nú 11 ára þarna á torginu og hérna ég man að ég vaknaði næsta dag og sagði, já, nú er bara allt breytt, nú er allt komið í lag. En þú veist, þetta tók það langan tíma. Þetta svona gaf manni einhvern veginn axlir til þess að standa á. Þú veist, maður gæti einhvern veginn, já. Og setti svona hugmyndur það að, jú, maður getur nú bara kannski, bara, já. En þegar þú vaknar 11 ára eftir daginn og segir, nú er allt breytt, þá gæti ykkur gömul sál sagt við þig að allt breyttist en ekkert breyttist. Já. Það er oft einmitt í svona þar sem að gerist eitthvað svona þá er það einmitt satt að það breyttist allt en ekkert breyttist. Já, en ekkert breyttist strax. Það tók sinn tíma. Langa tíma. En þú ferðu ekki með þessa mynd víða? Jú, þetta er nú eiginlega bara algjörlega ótrúlegt hvað þessi mynd hefur farið víða. Hún er núna búin að vera í kvikmyndahúsum, heimildamynd sem hefur ekki dreifingu í kvikmyndahús. Í Þýskalandi, Austurríki, Sviss, Belgíu, Spán, hún er opnuð í Japan núna á föstudaginn í 30 kvikmyndahúsum. Það hafa yfir 100.000 manns séðan í bíó og hún er líka núna, erum við að ljúka við þetta svokallaða kvikmyndaháttíða tímabil sem er yfirleitt svona rúmt ár eftir að myndin kemur út og hún er búin að fara víðan völl. Hún var meira þess að tilnefnd til verðlauna í Kína á einhvers konar Emmy Award, það heitir The Magnolia Award í Shanghai og og það var mjög skrítið vegna þess að myndin er bönnuð í Kína. Hvað er bönnuð? Sko í fyrsta lagi þá er þetta verkföll og svona mótmæli ekki beint það sem að Kínverjarnir vilja sjá og svo er lag eftir Björk í myndinni og Björk er ennþá bönnuð í Kína. Fyrir að hafa? Fyrir Tíbet. Fyrir að hafa að tala fyrir frelsi Tíbet. Og ég var bara búin að gleyma þessu en það var, við sýndum nú samt myndina í sendiráðinu í Beijing, Þórir Ibsen sendiherra, tók okkur vel og
og þau ákveða að hafa lokaða sýningu inn í sendiráðinu af því að þau vildi, ég sagði ekki bara best að sækjum leyfi og hann sagði já, það nú yfirleitt þannig að við kannski fáum leyfið en svo koma þær og segja 2 tímum áður en að sýningin hefst að það sé búið að taka leyfið tilbaka þannig að við skulum bara hafa þetta inn í sendiráðinu og þarna fengum við rosa mikið á ungum kínverskum konum og ég var bara svona eins og stjarna þegar myndið var búin. Þar voru þarna alveg með myndavélarnar og... Það var stórmerkilegt. En Halla Tómasdóttir var á jafnréttisráðstöðu í Kína daginn. Jú. Hún hefði nú getað tekið upp mál Bjarkar að... Já, segðu, hún hefði kannski, ég glemt að gauka því að henni sko, en ég sagði einmitt til Þóru viljið þá ekki reyna að sína myndina akkurat þegar Halla en hún fannst það aðeins svo mikið, það var ekki diplomatísk rétt leið sko. Þetta svolítið vandi að við gleymum. Við gleymum. Það eiginlega vandi, því vorum að tala svona hvernig baráttan háða á það svolítið. Já. Það var hluti af því sem að vinna gegn baráttan að við erum svo fljóta að gleyma og vera samdöina. Já. En hvenna verkfallið eða hvenna frídagurinn 1975 er líklega eitt af því sem að útlendingar hafa mestan áhuga á Íslandi. Eftir að við leyfðum bjórinn og eftir að sjónvarp byrja á 50-tugum, þá held ég að þetta sé það sem að útlendingar hafa raunverulega áhuga á. Það má vel vera, sko. Það er náttúrulega, ég er náttúrulega orðið, sko, eftir að við vorum búin að vera að sína myndina, þá er ég búin að vera með innhólf fullt af tölvupóstum allt árið vera að spura mig, býtur nú er 50 ára afmæli, hvað ætlaði að gera? Og ég bara, já, sko, við vitum ekki alveg hvernig veðri verður og okkur er mjög illa við að plana hlutin eitthvað svona fram í tíman. Þú verður bara að bíða og sjá og fólk getur engan skilning á þessu skipulagsleysi á okkur Íslendingum. Ég kom mér á óvart þóttu ég sé alveg upp hérna. Hvað var kynnt seint að yrði hvernig var kvöld 24? Ég held að það hefur bara verið með 2 vikna fyrirvara. Já, 2 vikna og þetta er bara alveg típist og ég er búin að vera í miklu samtali við þær og alltaf að spyrja þær, já, ég kom með eitthvað plan en nei, svo bara kýla bara á það. Við erum náttúrulega svona karakterinn í íslensku þjóðin er að við getum látið hlutin að gerast á stuttum tíma, þetta reddast allt saman einhvern veginn. Sem getur verið fallið til okkur en getur líka verið hryllingur. Já, hryllingur, ég veit að það er mjög áhugavert. Þú sagði það er alltaf, að því að þú varst að gera þessa mynd, þá lítur að hafa verið að horfa yfir hennar tíma og vera að meta kvennabartuna. Jú. Og þú sagðir einhvern veginn svona, já, það er alltaf bakslag. Er það þannig að það er sérstakt bakslag núna? Já, það mér sýnist það. Ég er náttúrulega ekki beint sérfræðingur í sögu. Ég er að spyrja bara sem konu og listamann. Já, mér finnst það. Já, mér finnst vera bakslag og það einhvern veginn, það er náttúrulega bara gegnum gangandi þessi skautun sem er í gangi. Það er hluti af því, finnst mér. Það er verið að tala hlutina svolítið niður ennþá. Þannig að og það er náttúrulega alls ekki búið að lagfæra allt sem að þurft að lagfæra. Það er ennþá búið að setja fram mikla kröfur varðandi ofbeldi og það hefur lítið gengið eftir. Það er ekki tekið mark á því óöryggi sem að konur búa við? Nei, það virðist ekki vera. En þú gerðir aðra myndi sem að sýndi í sjónvarpinu og vakti mikla athygli, svona fólk ég veit ekki, hinsegin bara það? Réttindabaráttu, ekki hinsegin bara. Nei, ég veit ekki, það stríðar að segja það. Vegna þess að hún endar síðasti hlutin á henni svolítið svona, liggur við að segja svona anti-woke, ég segi ekki að sé það, en svona, það er eitthvað þannig að baráttan hafi farið eitthvað annað en hún átt að fara. Jú, það fannst okkur mörgum að ég ber nú sjálf eiginlega ábyrgð á því. Ég starfaði nú sem formaður samtakanna 78 frá 2005 til 2007 og þá vorum við svolítið að taka upp málefni transfólks af því að mér fannst bara ómögulegt að þau tilheyrðu engu. Þetta voru náttúrulega fáir einstaklingar og þá fórum við í gagngera endurskoðun á hlutverki samtakanna 78 og við létum bara færa rök fyrir því og með og móti og við sýndum mjög mikið af kvikmyndum og vorum með marga fyrirlestra og þetta var bara 2 ára vinna að kynna þetta mál og þar með fór það í gegn að transmálefni voru tekin undir hatt samtakanna. Svo 2015 að þá og 2015-16 að þá kemur upp óskum það að samtökin 78 taki BDSM undir sinn
hatt og það þá væri þá líka að því að samtökin hafa alltaf verið í svona kynusla, það er að segja homar og lesbjur og samkynhneigðir og transfólk að þá til þeirra bara kúltúr og menningu og þarna er náttúrulega þessi BDSM samtök, það er ekkert frekar samkynhneigðir eða gagnkynhneigðir voru stór hluti af því samfélagi og það var svona málefnalegur ágreiningur það hvort að BDSM hneigð væri blæti og sem að ég var nú í þeim hópi og ég astnaðist nú til þess að reyna að stilla til friðar í þessu því að mér fannst bara farið og hratt í þetta. Ég þekkti nú marga sem að tilheyrðu þessu í Bandaríkjunum, ég bjó í San Francisco, mjög fræga einstaklinga og en það var einhvern veginn farið yfir öll mörk og þetta var keyrt í gegn af svo miklu offorsi og ég skynjaði alveg, það var þarna hópur af fólki sem bara hata þetta innan samtakana 78 sem var þá meiri svona fólki í eldri kantinum þá og ég tók þetta upp og var svona að reyna að segja fariði bara aðeins rólegar í þetta, þú veist, ekki keyra þetta svona í gegn, en svo var það keyrt í gegn og það var alls konar brauð í tafli, það var smalað inn og aðalfund og þetta var urðu mjög ljót og leiðilega átök og það hefur samtökin 78 hafa ekki ennþá jafnað sig eftir þessi átök og þetta eru orðin 9 ár. Það var kom fram í myndinni segir maður það, þeir eru margir þættir. Já, þetta var alltaf heimild að þátt að rauð kannski. Já, heimild að þátt að rauðinni. Það kom fram svona svolítið að barátta homo og lesbía hefði verið svona yfirtekin, rænd, baráttusaga okkar er orðin eitthvað allt annað en hún var. Jú. Voru margir sem að voru svona upplifðu það. Já, það var verið að hengja sig utan á þessa baráttu og svona, en það sem var náttúrulega leiðilegt að sjá var það að sko okkur hafði tekist í gegnum tíðina að fara þetta tiltölulega átakalaust, það er að segja og við notuðum pínulítið sömu aðferðir á konurnar, það var ekki þetta að vera með nefan í andlitun á fólki. Ekki þröngu okkur í gegn. Já, ekki þröngu okkur í gegn, ekki, þú veist, og konurnar þær voru með húmor, þú veist, það er bara það sem er gegnumgangandi í getum kvennabaráttuna á Íslandi, það er þessi húmor og fyndni og láta fólk sjá hlutina frá öðru sjónarhorni, þú veist, opna eyrun á fólki, en þá er það kannski að tala rauðsokkurnar og kannski svona fram yfir kvennaframboðið. Og fram yfir kvennaframboðin, já. Þú ert ekki að tala kannski svona feminísku bylgjurnar á þessu. Nei, svo feminísku bylgjurnar, það er annað, sko. Þá er aftur nefinn komin svolítið og það hefur gagnast okkur vel að fara þessa leið að vera ekki með nefan í andlitun á fólki og þarna allt í hennu þá urðu umskipti og komin inn ný kynslóð og þá var bara tekin nefinn upp. Að vísu finnst mér núna alveg þau standa sem er príði sem eru starfandi hjá samtökunum og þau hafa svona, það eru aðeins beitt af með þessa að vera hamast á nefanum. En er það ekki svolítið svona hastaleg krafa á þann sem er í einhverju baráttu að hann eigi bara af húmórinn og hann megi ekki vera slá tilbaka, að vera hreyta alls konar skíti í ykkur en þú mátt ekki svara tilbaka helvítis homhatarðinn þótt að þú hugsið það kannski það væri þá kannski fyrir aldamót og það var ekki verið að elta fólk og kalla það homhatara. En síðan að þú komið kannski eftir 2010, þá er verið að kalla fólk transfóbískur og þarfröndugöðunum. Já, mér finnst það að vera aðeins seinna meira sér, að vísu náttúrulega voru við að díla við Gunnar í krossinum þarna lengi og mættum mikilvæg kurteisi, það er aðdánast að horfa á þættina í sjónvarpinu. Það sem hann sér bara að gera sig að fíbli. Já, það náttúrulega er best að hafa það þannig. Þú veist, það er nú málið, sko. Maður þarf ekkert alltaf að matræða allt ofan í koka fólki. Þú veist, þeir sjá sem sjá. Þetta geima þessa þætti. Ég fyrst stundum að skoða gamla sjónvarpsþætti í Bandaríkjunum, þess að Malcolm X hittir einhverja svona hvítakalla. Þá beitir hann þessu, hann er svo yfirþyrmandi kurteis að hann er eiginlega að þeir sturlast. Já, einmitt, þetta er svona, arabarnir kunna þetta, þeir hafa svona konst sem heitir kill your enemy with kindness, en já.
En þú er eitt sem þú nefnir hérna, að því að nú ég að fá þig að því að þú ert búin að vera að skoða þessi mál. Jú. Og þú kannski segir að þú sért ekki sérfræðingur í þessu, en þú hefur hérna farið og skoðað þetta. Eitt sem þú sagðir að fara of hratt, að það getur kallað á bakslag. Og ég hef svolítið rætt þetta til dæmis í samanburðinum á árangri af baráttu homolesbía annars vegar og svo transfólk og þá er það þessast sambandi við lög og eitthvað fleira. Þá er eiginlega ekki hægt að líka þessu saman. Það sem hitt gerist eins og þú ert að segja, hægt og bítandi að þegar að lögin eru komin að þá er eiginlega engin ágreiningur eftir. Nei. En það sem að gerist með transréttindi að þau koma inn og það er eins og þetta hafi aldrei farið í gegnum þessa löngu umræðu í samfélagi sem að þarf. Já. Nú geti eitthvað sagt sem að berjast fyrir því að við þurfum ekki að fara í einhver langa umræðu og láta alla sættast eitthvað sem bara réttlæti. En þú til að segja að við verðum að leyfa því einhvern veginn að fara sinn gang í samfélaginu. Já, sko, ég er stundum undrandi á því þegar þessi diplomati kemur fram í sjálfri mér. En ég hef bara séð hvað virkar og það er ekki þetta að alveg bara, þú hefur rangt fyrir þér og við ætlum að gera þetta svona. Þú veist, þetta er náttúrulega kannski eins og þær voru að gera þarna á sínum tíma, konurnar í Rauðsokkunum, það var flatur strúktúr og það var alltaf rætt sér niður á einhverja niðurstöðu. Það náttúrulega þetta er algjörlega pirrandi og óþolandi aðferð, en þú veist, það tryggði líka það að þegar var komið að niðurstöðu þá var ekkert þekkt að segja, ok, við ættum að ræða þetta. En þetta er alveg rétt, það náttúrulega var kannski lítil umræða kynrænt sjálfræði þegar þau lög fóru í gegn og Katrín Jakobsdóttir gerði miklum sóma að koma því í gegn. En einhvern veginn, allt í hennu var þetta komið og mér fannst ég ekki að hafa heyrt neina samræði, þannig að þetta er áhugaverð pæling hjá þér. Ég vil að sammála þér, sko, en það er ekkert. Það var sagt í Bandaríkjum sem tíma að Roe versus Wade hefði komið á snemma. Já, einmitt. Það var þegar þú fær svona stökk þá fæðist andstaðan við það. Já, það dugði nú í ansi marga áratugi. Já, það var fólk sem sagði það á þeim tíma að þarna væru við kannski að búa til andstöðu sem að væri hættuleg. Og það var náttúrulega til að á áratugnum eftir var eiginlega byggt upp andstaða við þungunarof í Bandaríkjum sem að síðan er hluti af bara stjórnmálaþróuninni sem við erum að sjá þar í dag. Já, þetta er svo sérstakt hvernig, þú veist, þeir sem eru á móti þungunarofi eru svo líka bara mikið fyrir stríð og ég hef aldrei getað skilið þessa skiptingu. Fyrir olíuleit. Já, þú veist, þetta er mjög sérstakt. Það er gaman að tala svona, en það er náttúrulega ekki þannig að það sé að saka þá sem að ýttu réttindum sínum fram að þeir hafi getið af sér Trump og hans hreyfingu. Nei, það held ég sé ekki. Það er ekki hægt að varpa ábyrgðinni yfir á. Það er ekki hægt að segja það. Nei. Hann kemur út úr einhverju hólu, sko. Ég bjó náttúrulega lengi í Bandaríkjunum og ég skil bara eiginlega ekki alveg hvað er í gangi, en ég bara veit það náttúrulega í minni búblu þá eru allir miður sín yfir ástandinu og við höfum orðið verið það núna með þetta Iceland Stood Still, það átt að senda hana út í mars á næsta ári á PBS og þeir þoraði ekki núna. Þeir þoraði ekki, það var bara sagt beint við okkur, við getum ekki sendt myndina út í public TV systeminu á þessum tímapunkti, af því að það er núna ætlar hann að ráðast gegn PBS og rífa það í tætlur. Og hann er búinn að leggja að stofnunum sem hafa verið að styrkja listir og kvikmyndir og rannsóknir og allt og það var hérna einn stofnun sem ég er í samstarfi aðra kvikmynd sem heitir og það er stofnun sem heitir ITVS, Independent Television Service, sem hefur stutt heimildamindir. Það er bara búið að loka því, sko. Og þetta er með bara ótrúlegi tímar sem við erum að upplifa. Hérna frá séð, hérna frá Íslandi þá verður maður svolítið hissa á að andstaðan í Bandaríkjum sé ekki meiri. Já, það er einhvern veginn eins og demokratarnir séu algjörlega máttlausir og það er mikil óánægja með hvað þeir hafa fjarlægst, kannski þetta sem þeir kalla blue collar, það er verkalýðin og þeir hafa einhvern veginn bara alveg mist taktinn. En svo er náttúrulega ýmislegt að gera, það er alltaf eins og núna ég var hérna að það er þessi baráttum borgarstjóran í New York, ég veit ekki hvort þú hefur fylgst með því, en það er stórmerkilegt, það er þarna ungur maður sem er af múslenskum ættum sem er að fara að verða borgarstjóri
myndi ég ætla. Skilgreinir sem sósíalista. Sósíalisti, já, sósíalisti og er bara, og hann er, já, einhver nýr demokrati kallaði hann, New Democrat og kannski er það eitthvað sem er að fara þá að breytast aftur og þessi Kumo og hann er ekki að fara að ná að vinna hann er eins og ég sá kappræður og hann er eins og Tómi Póki Kumo hann er bara ég man eftir honum hérna fyrir einhverjum árum hann var að ypa gogg við Trump og hann var þá ríkisstjóri hann var algjörlega hérna eins og hann hafði mist trú á sjálfum sér já, það er ótrúlegt sko. en Mamdani hins var í miklu stuði Mamdani alveg rosa stuði og kátur og kjarkaður og fer út og er að spyrja fólk hvað er að og svona er að tengjast fólkinu þannig að kannski er þetta nýtt era Trump tók við einhverjum spurningum í gær meðan hann út af því að hvort þeir eru nokkuð að þessum fundi hans við Putin og hann sagði að það var ekki og svo blandaðist fór umræðan út víðan völl eins og alltaf verið hjá honum og hann talaði með hann sem Mamdani sem kommunisti myndi vinna New York já það er náttúrulega ekki gerður neitt greinamönnur, þetta er nú svona dálítið fyndið sko, það er hérna setning í myndinu kvennafríði þar sem að þarna þeir eru að ræða sko, það mátti ekki heita kvennaverkfall, það var að komast að einhverju svona kompromiss svona já, og þá sem sagt kemur hérna einn og segir ok, eða er verkfall sem að þeir eru hræddar við, akkur köllum við þetta ekki kvennafrí og sem sagt og svo segir einn konan í myndinu Guðrún Hælfingsdóttir segir já kvennaverkfall, það eru bara kommunistar sem fara í verkfall en svo er þetta þannig að myndin er núna bönnuð í Kína að því að það verður að fjalla verkfall þannig ekki eru kommunistarnir hrifnir af verkfalli og ekki eru kapítalastarnir hrifnir af verkfalli en þess að Trump, það má ekki sína myndin í Bandaríkjunum að því að Trump allar þá bara taka allar peningan í burtu fúr þessu broadcast system hjá þeim, þessu ríkissjónvarpsbatteríi og þetta segir náttúrulega hvað umfjöldurefnið er umverulega eldfimt pólitískt. Það er það. Og þetta hefur verið alveg ótrúlegt ferðalag. Ég meina, ég hef fengið símtöl. Ég fekk símtöl einhvern í vor frá eitthvað þýskt númer og ég svara ekki númer en það var því að ég var nýbúnur að tala við dreifingaraðilann sem er í Þýskalandi og ég svara og þá er þetta einhver kona frá Þýskalandi og segi Hello, my name is Britt Steinau and I saw your film on the weekend and I loved it og svo sagði mér það að hún hefði ekki flogið í 20 ár en núna ætlaði hann að koma til Íslands og væri bara og þetta þyrfti að sýna í öllum skólum í Þýskalandi og ég sagði ok, þú kemur þá hringir í mig og fáum okkur kaffi og hún gerði það hún kom með dóttur sína með sér og var einhver bara læknir starfandi í smábæ sem heitir Aachen og svona hefur myndin verið að ná tökum á fólki sko. Ég held að fólk átti sig alveg á því hvað þetta er vekum mikla athygli erlendis og ef það væri fólk til þess að vakandi í, þetta er ekki ferðamannastofa þeir eru það kveikt á þessu og það hefur bara látið verið með hópferði kvenna til þess að taka þátt í verkvallinu núna fyrsta. Akkurat, en ég held að það hafi verið fullu vilji til þess en þú veist, það er bara þessi stuttu tími. Þetta er alltaf stuttu tími, sko, það er ekki þetta að skipuleggja, en það hefur verið mjög ánægilegt að sjá að, sko, utanríkisráðuneyti það við með samband og þeir hafa haft leyfi til þess að sína myndina í öllu sendiráðanum núna og þetta hefur verið þannig jafnréttis ár og þeir hafa gert það og Íslandsstofa hefur líka tekið myndin upp og sína arma núna nýlega og það verður blaðamannafundur á morgun í Bíóparadís með forsetanum og það er sem sagt bara verið að nota þessa mynd sem svona útskýring á því hvernig við erum Íslendingar. Hvað ert að gera núna fyrir utan að fylgja þessum myndum eftir? Já, þetta ár hefur alveg farið með fjárhæðina því að ég hef verið að fylgja þessu eftir út allt. Ég held ekki fara 10 ferðir á árinu. Og þeir ekki boðið og lifir á snittum og kampaðinni? Já, þetta er borgað fyrir flugmiðan en allt hitt er ég að sjá en já, ég er að reyna fjármagna mynd en kvikmyndasjóður hefur reynst okkur svolítið erfiðu núna ég veit ekki alveg hvað skal segja það en ég er sérst ekki með neina fjármögnun og neina mynd í hendi og það er svolítið skrítið en ég er allverulega búin að reynsa borðið mitt því að ég er búin að klára núna ég kláraði 5 myndir á 13 mánuðum sem er aðeins svo mikið en allavega ég er ekki með neitt
ég er búin að klára allt sem ég fengi styrki fyrir og hef fjármagnað þannig að, en ég er að vinna með Bandaríkjamanni aftur sem er að gera mynd sem að heitir My Sister-in-Law, the Prime Minister. Það er bara svona vinnu heiti á myndinni. En Lexi sem sagt giftist íslenskri konu og hún er sem sagt tengd fjölskylduböndum með Katrínu Jakobsdóttur. Og við svona bara óvænt fylgdum eftir hennar skrefum frá kosningum 2021 að einhverju leyti og alveg fram yfir forsetakosningar og núna ennþá erum við að fylgja þessu eftir en við erum ennþá að reyna að finna peninga í myndina og þeir eru ekki að fara að koma frá Bandaríkjunum eins og við héldum, þannig að ég er búin að taka núna við framleiðslu stjórninni, þar að segja delegate producer á myndinni en það verður athyglisvert af því að þar verður borin saman hvað er að gerast í pólitíkinni Vestanhafs og í pólitíkinni á Íslandi. Við náttúrulega erum á mjög ótrúlegum tímum þar sem að konur virðast halda í algjörlega stjórnum taumana í samfélaginu og þar að segja við höfum spurt á því ég las bút úr ræðin hennar Aðalheiðar Bjarnfreðsdóttur þar sem hún eiginlega segir að sko konur þurfa að stjórna því að þær velja ekki vopnaskak og heimurinn löðrar í blóði og eins og maður sem ég þekkti sem hafði alltaf, pabbi sagði alltaf að heimurinn yrði betri ef að konuna fengi að stjórna, sagði hann alltaf linnulaust og við höfum spurt fólk að þessu nú, ég meina stjórna konur alls þar akkur breytist ekkert Já, það er bara spurning er það að breytast, þannig að við höfum alveg séð og til dæmis eins og í myndinni, Bóndinn og Verksmiðjan að þá, þegar við erum að fylgja Ragnheiði eftir að þá eru vinstri grænir stjórnvöldin og það er einhvern veginn gerist allt svo hægt og þau geta svo lítið hreyft sig að það kemur alveg út eins og þau hafa ekki gert neitt sem ég veit að það er nú ekki alveg málið en það tekur tíma að breyta hlutunum og það sérstaklega í pólitíkinni að vísu finnst mér það hafa verið að Inga Sæland hefur nú komið nokkrum góðum málefnum á framfæri og breytingum varðandi þá öryrkja og þannig að vonandi er eitthvað að breytast Þetta tekur bara allt svo langan tíma. Kannski eftir við að í staðan fyrir að skamma fólki sem er að reyna að breyta ykkur að kannski að skamma það sem að þeir eru að reyna að breyta. Já, ég held að kannski er við of treg alltaf og viljum alltaf að komi ykkur hetja og breyti þessu fyrir okkur en svo eru við ansi stöð. Ansi stöð, þetta tekur allt og langan tíma og það þarf þetta bannsetta lýðræði náttúrulega. Það náttúrulega Þú veist, við höfum séð hvernig eins og Trump hefur ekki virt lýðræði í Bandaríkjunum að við þurfum náttúrulega að standast þá skoðun, finnst mér. Hrafnhildur, takk fyrir að koma hingað og til hamingju með uppskeruna þína, allar þessar myndir sem þú ert að senda frá þér. Hver annar er merkilegri. Takk fyrir. Takk fyrir. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborð, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.